Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom tsoom txiv nyob rau saum huab cua, zoo siab ntau hnub no kuv Saub Ntsuab muaj caij muaj nyoog rov qab los ntsib koj thiab kuv peb dua ib zaug ntxiv. Vam thiab cia siab tias peb txhua leej txhua tus tshwj xeeb tshaj plaws peb tsev neeg Hmoob yuav nyob lub ntuj daim av twg, lub teb chaws twg thaj chaw twg los peb yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuv tuaj yog kuv tuaj tham lub ntsiab lus hais tias Hmoob lub siab hloov yog dab tsi? Peb Hmoob lub neej txoj kev coj noj coj ua, txoj kev ua nom ua tswv, txoj kev ua neeg, peb muaj peb yam tseem tseem ceeb nyob hauv peb Hmoob lub paj hlwb, es yuav hloov nas this twg los tau, yuav pauv lub sij hawm twg los laib. Qhov ib yog lub hwj chim. Lub hwj chim no xws li nom tswv, thawj coj, luaj zus pej xeem, ti nkaus teb chaws. Peb cov Hmoob lub paj hlwb ces yog leej twg ua nom ua tswv, ua vaj ua fwv, ua tswv zej hauv zos, tswv teb nom chaw, ces peb lub paj hlwb hloov tam sim ntawd li lawm. Qhov thib ob yog nyiaj txiag. Nyiaj txiag ua rau koj kuv peb tsev neeg Hmoob muaj lub siab tsiv nruj, nkhaus, lim hiam ntais ntuj ua txhua yam yog nyiaj. Yam thib peb yog poj niam zoo nkauj. Koj thiab kuv peb niaj hnub ua hmo khwv, nrhiav nyiaj txiag los mus txhawm txhawv tej nqe vaj nqe tsev, tej nuj tej nqi, qhov loj ti nkaus qhov me, qhov soob ti nkaus qhov ntug, phem zoo 100 xav lav phav, puav leej yog tim poj niam zoo nkauj xwb. Nyob rau yav ntuj qub qub puag thaum ub peb yeej muaj nom muaj tswv, muaj av nrog luag tsuj, muaj teb nrog luag kav. Tab sis vim peb Hmoob muaj peb yam no coj los phum phas rau hauv peb lub neej, txoj kev ua neej ua neeg, ua nom ua tswv, txoj kev kav tswj, yog li peb thiaj li tawg ua sab ua sua li no. Koj muab ntsia peb cov Hmoob nyob rau kuv phaum no mus rau yav kuv txiv kuv yawg, lawv cov qub neeg ntawd lawm, leej twg yog txij li tus nais npab toj xeem los yog txij li tus thawj neeg ntawm cuab xeem ntawd xwb, tsis muaj kiag twb muaj ob tug poj niam. Cov xya tus poj niam kuv twb pom muaj ib yim kwv tij Hmoob khab pom kiag ntawm lub qhov muag. Thaum ntawd peb nyob rau Khej Phu Yuas, kuv tseem yog me nyuam tub li 13 14 txawj txawj ua luag. Kuv tij laug coj kuv nrog ua luag cab npua tuaj muag rau nram thaj Mab Daum. Peb los mus so ntawm yim kwv tij ntawd nyob rau lub zos Phav Huam, yawg thaj teb dav lawm. Ob lub npua hav no puav leej yog yawg thaj teb xwb, yog cov poj niam ua teb taub hau dub vog qab teb luag teb. Yawg nyob ntawm lub tsev teb hauj lwm yeeb puj pauj puj pauj ntawm lub tsev teb ua poj niam luag xwb. Tsaus ntuj wb los mus so ntawm yawg kwv tij no, yawg cov txaj ua rau yawg cov poj niam ib tshaj leej no nyob rau sab nram, koj nkag kiag lub qhov rooj tag mus ces tib no rau tod ces cov niam cov txaj. Sab puag pem lub hauv plag mus rau sab mus rau tom qhov txos, yog cov tub cov ntxhais. Yawg muaj noob nyoog kab tes ib nyuag ntxhib zog kuv no xwb, yawg mus xya tus poj niam. Yog li ntawd kuv tij laug thiaj nug hais tias txiv ntxawm, koj muaj poj niam coob npaum li no koj yuav tu plaub li cas thiab koj yuav coj li cas thiaj li haum lawv? Yawg hais tias kwv, koj muaj ib tug niam ces koj tsum muaj ib lub paj hlwb, koj muaj xya tus niam ces koj tsum muaj xya lub paj hlwb. Yog koj tsis muaj paj hlwb ntau npaum li no, ces yuav ntxias thiab yuav tswj tsis tau cov poj niam kom sib haum. Kom peb nkag siab paj hlwb no txhais tau tias tswv yim na. Koj yuav tsum muaj xya lub tswv yim coj los mus ib lub ntxias ib tug, ib lub ntxias ib tug, xya lub coj los mus zuaj ua ke, nrog rau yus lub thiab ces yim lub. Ces nrog rau poj niam me nyuam tib si ces 10 tawm lub tswv yim, mas thiaj li yuav kov yeej tuav tswj tau tsev neeg muaj poj niam coob coob ntawd. Yawg tham li no rau kuv tus tij laug, kuv muab coj los ua tib zoo soj ntsuam thiab xav txog thaum kuv tij laug wb cab npua mus rau ntawm tus kwv tij no lub tsev pw hauv, tij laug nrog nws tham, nws make sense, nws yog thiab. Muab ntsuav li cov yawg nrauj li kuv no na, yog kuv nrauj ib tug poj niam, kuv yuav tsum tau hloov ib lub tswv yim pov tseg li lawm. Lub qub uas kuv kheev siv rau kuv tus poj niam thib ib uas kuv yuav ntawd siv tsis tau rau tus poj niam tshiab tam sim no. Koj muab lub qub no coj los siv lub no ces lub neej no yeej tsis ciaj ncaig, yeej tsis tham ua, yeej tsis vam meej, vim tsis haum nws li. Koj yuav tsum muab lub qub tso pov tseg, koj yuav tsum siv lub tshiab nrog tus tshiab, ces nws make sense li tus kwv tij hais rau kuv tij laug ntawd. Ib tug poj niam mas lub tswv yim thiaj siv laib rau tus poj niam xwb, koj coj lub tswv yim no mus siv rau tus tod tsis ua hauj lwm li. Kuv ntseeg li ntawd. Yog li ntawd peb Hmoob thiab neeg Suav lub tswv yim zoo ib yam, hais txog txoj kev ua nom ua tswv, ua thawj zej hauv zos xwb os, tsis tau hais txog txoj kev coj poj lag tub yau los yog yuav ntau tus poj niam. Koj muab ntsia hnub Friday tas los no lawv muab qhauj tawm hais tias President Joe Biden tau nrog President Xi Jinping tham. li 2 xuab moos. Nkawd zoo nkaus ob tug nyuj zas zuj zus xwb. President Joe Biden hais tias yog nej Suav tseem pab ib yam khoom los yog any kind of support rau Russia, ces peb yuav teem txim. Lawv siv lo lus consequences, yog tias teem txim. Yog li ntawd Tuam Thawj Xi Jinping nws teb li cas? Nws tsis kam mus teb Joe Biden cov lus. Nws hais nws ib zaj txawv txawv tuaj, nws hais tias nej yog tus khi tus tsov na coj lub tswb, nej yuav tsum daws tus tsov na, tsis yog peb. Nyias hais nyias yam, qhov no lug tias koj moog. Tab sis kuv muab hais ib qho cob coos hais txog txoj kev hlub, txoj kev pab hauv dag zog, hauv tus leej leeg tus roj tus ntshav tuaj lawm. Nej puas ntseeg hais tias Suav yuav pab Soviet hauv nruab plawv nruab txha tuaj? Kuv lam hais xwb na, tab sis ntsia mus, kuv ntseeg hais tias yog pab ua lag ua luam, pab muag khoom, pab kom Suav lag luam nce, Suav pab. Tiam sis yog yuav kom pab tag nrho dag zog ib yam nkaus li piv txwv hais tias yog Suav tua Suav, Suav yuav tsis pab. Yog vim li cas kuv thiaj hais li ntawd? Peb ua zoo xav hais tias Amelikas, Soviet, lawv nqaij tawv yog tib xim tib color, tau ntswg siab tib yam. Yog li ntawd cov neeg Russia puas zoo li Suav? Lawv caj ntswm puas loj siab li Suav? Lawv xim nqaij tawv puas zoo li Suav? Qhov no yuav los ua ib qho thaum yuav siv leeg roj leeg ntshav, lawv yuav tsis kam. Yog vim li cas Amelikas thiaj li nqis tes hnyav los mus pab rau Ukraine thiab cov neeg nyob sab hnub poob lawv thiaj sib haum? Vim lawv nqaij tawv poj koob yawm txwv ib txwm txhawv thaum ub los lawv form zoo ib yam. Muab hais lo lus luag tej laus piv hais tias tib lub txhoj nchuav tawm los, tib tug dauj theev tawm, tab sis ntev thiab ntev, ntau thiab ntau, los mus txog rau tiaj tam sim no, lawv cov lus thiaj li hloov lawm. Nws zoo ib yam nkaus li peb Hmoob. Koj ntsia cov Hmoob Suav hais lus txawv, peb cov Hmoob Amelikas. Cov Hmoob Nyab Laj hais lus txawv, peb cov Hmoob Amelikas. Cov Hmoob tseem hais koj kuv peb paub 100 percent hauv cov nab nais nru lus yog Hmoob Nplog thiab Hmoob Amelikas los yog Hmoob Fab Kis, vim peb nyuam qhuav tawg sib faib cai luv luv sij hawm xwb, yog li peb cov ncauj lug thiaj tseem sib xws. Tab sis yog hais tias ntau ntau txheej ntau ntau tiam, peb yuav hloov tib yam nkaus li Amelikas, Fab Kis, Canada, Australia, lawv cov neeg nyob rau sab hnub poob tib yam. Koj ntsia thaum Nyab Laj rov rog, cov neeg tawv dawb Amelikas, Fab Kis lawv puas sib koom tes pab cov neeg thaj nam tawv rog? Zoo ib yam nkaus li tam sim no Ukraine raug teeb meem, txoj kev txom nyem txom nyem ua rov rog no lawv pab thiab. Muab peb piv rau lawv twb tsis npaum ib lub txhuv los yog ib lub quav nas quav tsuag nyob rau hauv vaj txhuv es lawv pab. Tiam sis koj muab piv los mus rau Ukraine, ntau lub teb chaws nchuav nyiaj txiag, nchuav riam, nchuav phom, nchuav mos txwv los ntau tag npaum, cov nchuav laj lwm tswv yim dag zog los ntau tag npaum. 30 tawm lub teb chaws no puav leej nchuav nyiaj txiag tuaj los pab. Dhau no ntxiv mus nej ho pom yog vim li cas Amelikas thiab Suav thiaj li los sib tham kom yuav tsum txhob pub muaj teeb meem kev txuam yuaj nyob rau hauv kob rov rog no. Vim koj kuv peb sawv daws yeej paub, lawv yeej muab zwm rau hauv ntawv Google tseg tias ntiaj teb no tam sim no Amelikas tseem yog super power, tseem yog tus muaj zog thib ib, tseem yog tus muaj nyiaj thib ib, tseem yog tus muaj lag luam thib ib. Suav poob los mus rau tus thib ob. Suav txij li thaum President Xi Jinping los mus ua tuam thawj nyob rau Suav teb, lawv mam li nce thaum ntawd los mus. Yog li lawv thiaj li tso cai rau Xi Jinping ua kom tas txoj sia. Tiam sis yog hais tias Xi Jinping no los mus pab cuam Russia hais txog material los yog armor lossis rov rog Ukraine no, ces ntau ntau lub teb chaws nyob sab hnub poob no lawv los mus sanction rau Suav ces Suav yuav txom nyem, Suav cov nyiaj txiag yuav poob nqi, ces Suav yuav rov qab los mus pib xuam xuam li thaum ub Suav cov nyiaj txiag tseem tsis tau mus nqis tuaj. Vim nej paub tias niaj hnub no peb cov neeg nab kaj looj no los yog ua Suav teb tuaj xwb. Lag luam khoom me me ti nkaus, cov khoom loj sab hnub poob no puav leej tseem yog Suav yog tus ua. Lwm tsav neeg lwm haiv neeg yog tus nqis lawv cov npaum li xav mus ua rau hauv Suav teb tuaj, vim ntiav neeg nyob rau hauv peb pheej yig, ces lawv tseem los mus siv lub tswv yim tias qiv lawv dag lawv zog, qiv lawv xim mws, qiv lawv chaw ua, peb mam li them cov nyiaj rau lawv xwb. Yog li cov khoom tsim tawm tuaj rau sab hnub poob no thiaj li yog ua Suav teb tuaj txog li 49 mus rau 50 feem pua, puav leej yog manufacturing from China. Yog Suav ua kev txhaum nrog Amelikas ces Amelikas yuav xaj tag nrho sab hnub poob no cov phooj ywg, txwv tsis pub yuav Suav cov khoom thiab tsis ua lag luam nrog Suav, ces Suav cov nyiaj yuav poob nqi ib yam nkaus li Soviet cov. Yog vim li cas Suav thiaj tsis ua lag luam nrog rau Soviet loj npaum li ua rau Suav, thiab yog vim li cas ho tsis ua loj npaum li ua rau Amelikas mus ua nrog rau India? Vim India lub teb chaws population yog nab pawg ob tab sis mas lawv txom nyem lawv pluag. Koj ntsia niaj hnub no lawv lub teb chaws cov muaj ces muaj tshaj saum tsuv tsev, cov txom nyem ces tseem nchau npum av. Lawv tsis nyob standard, nyob nruab nrab li peb cov neeg nyob rau sab hnub poob no. Yog li ntawd, Suav yuav lem los mus puab Soviet tsis tau vim muaj ob colony li puag ta kuv hais ntawd. Ib, Suav nqaij tawv roj ntsha txawv Soviet, lawv yuav pab cag thiab tab sis mas pab zais zais. Yog vim li cas Suav thiaj li yuav ua neeg nyob nruab nrab zoo nkaus nyuj ua zas zuj zis xwb? Vim lawv txoj lag luam yog txoj number ib. Nej twb hnov lawv qhauj ua ntu zus tias thaum President Xi Jinping yuav los mus ua nom nws yeej qhauj hais tias leej twg yog ib tug noj nyiaj noj txiaj ntawm laj mej pej xeem thiab hauv nom tswv hauv xab pham, kav tsij tawm sai li sai, tsis tawm ces kuv los tsheej nom tau ces kuv ncaws nej tawm thas thi. Nws thiaj li ntsaig cov nom tswv corrupt tawm ib tug zuj zus mus txog ntua rau tam sim no. Lawv lub teb chaws nyuam qhuav nce los mus nyob rau andav ob txij li thaum President Xi Jinping los mus tuav Suav teb xwb. Yog li lawv ntseeg hais tias lawv yuav ua niag tsov zas zuj zis zoo li yuav tom yaj tab sis tsis tom thiab, ua kom meem meem txom, lawv thiaj tau lag tau luam. Yog tsis ua li no ces lawv tsis muaj lag tsis muaj luam ua. Vim Soviet yog roj number ib xa mus rau sab hnub poob, ces Soviet cov nyiaj yuav nkag tag nrho rau Suav thiab. Ces cov tib neeg nyob sab hnub poob cov nyiaj los yuav nkag rau Suav thiab. Lawv lub tswv yim yog txeeb lag luam xwb os. Cia koj thiab kuv peb ntsia mus tom ntej no, nej puas ntseeg hais tias Suav yuav xa ib tug tub rog mus tuag rau hauv lub teb chaws Soviet nyob rau tom Ukraine? Kuv ntseeg tias tsis muaj. Yog li ces kuv ho coj koj thiab kuv peb los mus tham txog cov nom tswv Amelikas Suav txij li thaum kuv tuaj txog lub teb chaws no, President Reagan, ces President Bush Senior, ces mam li los mus rau Clinton, ces mam li mus rau Bush W, ces mam li los mus rau Obama, mam mus rau Trump, mam los rau tus no. Yog li Suav txij li thaum tus President Bush tub no los ua nom nws ua tau dab tsi? Nws ntsaig tau Saddam Hussein, ntsaig tau Gaddafi. Ho Obama ne, nws tshem tau Bin Laden. Ho Donald Trump ne, nws tshem tau Soleimani. Tam sim no tshuav npais ne, seb npais ho keb qhais puas tau kob rov rog Ukraine no. Yog Joe Biden keb qhais tau kob rov rog no, no ces lawv txhua tus neeg los mus ua nom ua tswv, lawv muaj txiaj ntsim nyob rau hauv ntawv faj lem. Ib tug nom, ib tug tswv muaj ib qho ntiag tug txiaj ntsim nyob rau hauv lub ntiaj teb. Yog vim li cas sab neeg nyob rau sab hnub poob no lawv thiaj xaiv nom xaiv tswv raws 5 xyoos, 4 xyoos, 8 xyoo xwb tag, tiam sis ua cas cov nom koom sam lawv ho tsis ua ntawd? Nom koom sam txoj cai ces zoo nkaus li peb ib tug txiv tsev. Yus yog txiv tsev lawm ces yus rho khauj rau yus me tub me nyuam, rau poj niam. Lawv txhua tus yuav tsum mloog yus tus ua txiv txiav txim siab hais txog dej num sab nraud sab hauv tib si, tsis pub me tub me nyuam poj niam tawm laj lwm tswv yim rau yus. Koom sam txoj cai coj li no. Leej twg los ua nom ces tus twg taw dab tsi ces yog dab tsi, ua li Nplog hais, xib maib pes maib, xib mws pes mws xwb. Yog luag taw tes koj ua qhov twg ces ua, koj tsis ua ces kawg lawv teem txim, lawv xuas hnab tsaj looj taub hau. Ib yam nkaus li niaj hnub no peb cov nom cov tswv nyob rau sab Nplog teb, nyob li Cab Leej Lauj, nyob li Pas Nis lawv cov no, luag lam yog nom yog tswv nyob hauv xab phas, luag yeej hais tsis tau ib los peb ua li no ntshe yuav dhau dhoo lawm. Peb yuav tsum tau ua kom peb cov pej xeem ncawg peb, nyiam peb, npoog peb. Lawv hais tau ua tsis tau, lawv xav tau hais tsis tau. Nws tsis zoo li teb chaws Amelikas los teb chaws sab hnub poob freedom no, luag xav tau luag hais tau, tsis muaj neeg ua los tsis phiv tsis txhaum. Yog li ntawd ntau ntau lub teb chaws luag thiaj li hais tias peb yuav kom vam meej, peb yuav tsum yuav cov tswv yim tshiab, peb coj los kho txhawb cov tswv yim qub. Peb tsis yog completely hloov tag nrho lub tswv yim qub pov tseg, tab sis peb tsuas kho hais tias txaus tshem twg tawm tshem, txaus khaws twg cia khaws. Lawv thiaj li ua li no, lawv lub teb chaws thiaj muaj noj muaj haus xwb yeem. Lawv cov muaj los muaj muaj tshaj, lawv tsis muaj cov pluag pluag, lawv muaj cov nyob nruab nrab. ces sawv daws xwm yeem nkaus. Tsis zoo li teb chaws koom sam, nom tswv nplua nuj tuag, pej xeem kug tim hauv paus. Yog li ntawd peb tsev neeg Hmoob cov nyob sab ntuj qub qab lawv txawm muaj cov ua nom ua tswv xws li nais phoo, nais phan, hauj lwm nyob xab phas los lawv thiaj li ua tsis tau dab tsi. Lawv yog ib lub plhaub, lawv yog ib lub kaus mom, ib tug mos zeej xwb, lawv ua tsis tau ib yam dab tsi tseem ceeb rau laj mej pej xeem. Peb txaus siab tias peb tuaj nyob teb chaws no peb txawm tsis ua nom ua tswv, peb nyuam qhuav muaj txog tus nyuag state senator xwb los peb twb zoo siab lawm, vim peb lub ncauj puam tsuaj khawv los peb hais tau tawm. Tsis muaj neeg siv tsis muaj neeg yuav los tsis ua cas, peb tsis txhaum, tsis raug cuab tsis raug khi. Tham los ntev ces kuv muab xaus lus li no, thov kom Tswv Ntuj Yawm Saub foom koob cuav hmoov rau peb tsev neeg Hmoob thiab cov tib neeg Ukraine, kom koj rov rog no yuav yaj thiab xam txias zuj zus mus. Xwv tus roj thiaj li tsis siab siab, peb thiaj tsav tsheb tau mus rau qab teb qaum teb. Dhau ntawd ntxiv mus thov Tswv Ntuj foom koob cuav hmoov rau tus kab mob kom yuav txawj yaj thiab xam, txawm peb ib leeg tus twg raug los ho yaj thiab xam zoo ib yam li khaub thuas xwb, peb mam li sib ntsib dua. Ua tsaug.